Ассаламу гӀалайкум, магӀарулазул адабиятги маданиятги бокьулел. Нужеда рагӀизе руго нилъер кӀудияв Расулил пикраби, анищал къасдал. Нилъ киналго рохарал руго Расулил заманалъ гьарурал ратиялдаса, гьев вихьизе щвеялдаса, гьесда кӀалъазе щвеялдаса. Расулица нилъее нахъе тана кӀудияб хазина, кӀудияб ирс, хвел гьечӀел асарал. Нужер рокъов Расулил тӀехь камурав чи ватиларо. Цо-цо кодове босин, тӀаде балагье, цӀале. Аллагьас мунагьал чураги ХӀамзатил Расулилан абе. Къабул гьабе гьаб, дир Дагъистан. Киб гьечӀеб гьеб Дагъистан? Бейруталда дие цо лъарагӀалъ ахӀана Дагъистаналде роржунел хӀанчӀазул хӀакъалъулъ къваригӀидаб кечӀ. Сириялда дида цо магӀарулалъ абуна, Хьергердерил хонобахъалъул гъотӀода жиндир салам бицеян. Турциялда дица лъабго сотӀокъаб бана цо магӀарул росулъ. Цояз абуна, дора бералги лъун ругилан. Цогияз абуна, доб бугин жидер Маккаян. Лъабабилес гьарана, дове щвейгун, магӀарул иццулъин гьекъеян цо жидее гӀологи. Дагъистан, кинаб къисмат! Роржун рачӀунел хӀанчӀи, бице киса нужале, хӀанчӀи чӀичӀилел руго Дагъистанила абун. Роржун рачӀунел хӀанчӀи, бице Дагъистаналъул, доба бакъ кин баккулеб, доба къо кин лъугӀулеб. Роржун рачӀунел хӀанчӀи, кире унел, лъалхъе нуж. ХӀанчӀи чӀичӀилел руго Дагъистанила абун. Доба их бачӀун бугин киданиги бачӀинчӀеб, доб гӀадаб тӀалъи гьечӀин тӀокӀаб магӀарулазе. КочӀолъ я релъи букӀуна, я магӀу букӀуна. Нилъ магӀарулазде гьеб цогӀагияб рекъараб гьечӀо, нилъ рагъулел руго. Нилъер бихьинчилъиялда рекъараб гьечӀо, щиб къварилъи кканиги зигардизе. Сон дица мажгиталъул кӀалтӀа кьурдулел кечӀ ахӀулел ратарал кьерилазда кьабана. Гьединаб гьабуни хадубккунги кьабизе бугоян имам Шамилица кечӀ, бакъан гьукъун буго Дагъистаналда. Руччаби жулица, бихьиназ цӀалаца цӀоб тун рацӀизе амру гьабун буго гьес. Чанги шагӀирасул хӀуркӀутӀана дол хӀинкъарал соназ. Гьеб букӀана битӀун АхӀулгохӀги тушбабаз босун, гӀемерал бахӀарзалги рукъун. Авар гъосиялъул карачелабалъе кверде ине рукӀинчӀого гӀемерал лъукъаралги къуват лъугӀаралги, гьездаго цадахъ Шамилил яцги, яцалъул лъималги борхатаб кьурдасан кӀанцӀараб. Имам Шамилил тӀоцевесев вас Жамалудин гъоркьлъали аманаталъулъ кьезе ккараб моцӀ. Гьеб къваридаб заманаялъ къо бихьун свакарав, ругъун щварав имам Шамил щвана жиндирго Генуб росулъе. Гьенив щварабго гьесда рагӀана магӀу тӀун ахӀулеб кечӀ. Гьанже гӀодей гӀадамал гӀодор бутӀрулги къулун, гьещдерил щулалъул гохӀ щванин тушбабазухъе. ГӀодулелго чӀоге нуж, хириял магӀарулал, нилъер Дагъистан гьанже асирлъанин чидае. Шамил вачӀана, кечӀ чӀана. Хиниялъ белъараб магжикь кишалги лъун гьев киназухъго балагьана, щивасул гьурмада хъван бугеб жо цӀалулев гӀадин. Юнус, чан мухъе кочӀолалин хал гьабе. 102 мухъ буго имам. 100 цӀал бай кечӀ гьабуразда, кӀигояб дицаги тӀаде жубалаян абуна гьес жиндаго аскӀов вахъун чӀун вукӀарав муридасда. Муридас цӀал къватӀибе бахъана. Гьа, лъица гьарураб кечӀ? Киналго руцӀцӀун чӀана. Лъицаян гьикъулеб буго. Гьебмехалъ гьесда аскӀове ячӀана гьесул мискинай къваридаб эбел, гьелда кодоб букӀана жул. Дица гьабуна, дир вас, гьеб къваридаб кечӀ. Нилъер рокъоб жакъа Дагъистаналъул магӀарухъ буго. Ма жул, тӀубазабе дурго амру. Шамил дагьаб мехалъ балагьун чӀана. Гьес жул къеда базабуна. Эбел, мун рокъое а. Бигьаяб жо, мун гӀодуге. Имамасул эбел нахъ-нахъ балагьулаго рокъое ана. Гьей араго, Шамилица ханжар, рачел, чохъа горде тӀаса бахъана, гьеб бахъулаго гьес абуна: «Дица эбел юхизе бегьуларо, гьелъул такъсир дитӀиго босизе ккола». гьев ракьалда вегана. Мурид, цӀал нахъе щай лъураб, дида кьабе дир амру тӀубазе. Мурид кӀвен-кӀведизе лъугьана. Имамас кьунсрул рукӀинаруна. Гьесда лъалаан имамас кьунсрул рукӀараб мехалъ букӀунеб жо. Муридас байбихьана имамасул гьодитӀа цӀалал мухъал рахъизе. Гьес цӀакъ кьабулеб хвелги гьабун, хӀаракат бахъулеб букӀана гьесда унтиларедухъун кьабизе. Гьеб мехалъ Шамил тӀаде вахъана. Муридасда абуна вегаян, мурид вегана. Гьес босун, гьедин гурин гьадин кьабизе кколин лъабго нухалъ цӀал бассаризабуна муридасул гьодитӀа. БичӀчӀанищ кьабизе кколеб куц? БичӀчӀана. Гьеле гьедин. Жакъа кинадаго кьабулеб гӀадин кьабе дидаги. Муридас кьабана. Кьабана муридас 100-го цӀал. КӀиябгоги кьабеян абуна имамас, кӀиябгоги кьабана муридас. Шамил тӀаде вахъана. ТӀад ретӀел ретӀана. Ханжар рачел борчана. Цинги абуна: «МагӀарулал, нилъ кидаго рагъулел руго. Нилъее заман гьечӀо кучӀдул гьаризеги, маргьаб рицинеги. Биччанте тушбабаз ахӀизе нилъер хӀакъалъулъ кучӀдул. Нилъер хвалчабазул заргъиялъ чанги макънал малъизе руго гьезда. Жеги гӀемер багъизе буго мутӀигӀлъи лъалареб Дагъистан. МагӀу тӀоге, хвалчаби рекӀинаре». Гьединги абун, Шамил мажгиталде жаниве ана. Ахираб рагъ букӀана Гъуниб. КӀуй бетун букӀана кинабго Дагъистаналда. КӀуйдулъ рукӀана рухӀарал, чӀунтарал росаби, бакъараб халкъ. Имамас балеб букӀана ахирияб как. Гьанже гӀадинаб балагь бачӀинчӀо Дагъистаналдаги нилъедагиян абуна гьес жиндирго тӀоцебесеб чӀужу ПатӀиматида. БачӀана имам, бачӀана. Кидал, кин? ГьалтӀасаги кӀудияб балагь букӀана дуца диде тӀаде ШугӀайнат ячараб мехалъ. КӀарун велъахъана имам, релъанхъана аскӀор рукӀарал лъукъарал бида рецӀцӀулел муридал. РакӀалда кколаан кӀуйда бетараб Дагъистаналда тӀоцебе рагӀулеб бугин имам велъахъулев. Цоядасанго имам чӀана, релъи къотӀана. Гьес жиндирго лъабайги чӀужу гъунисезул лъабго ганчӀида гӀодор чӀезаруна ва гьарана гьезда ахӀи жиндие жиндир дой хварай мискинай эбелалъ ахӀараб кечӀ. ПатӀиматицаги, Нафисатицаги, ШугӀайнатицаги цадахъ ахӀана жидерго росасул эбелалъул кечӀ. Гьанже гӀоде, гӀадамал, гӀодоб бутӀрулги къулун, ЭщтӀерил щулалъул гохӀ щванин тушбабазухъе. Нахъеги ахӀеян абуна имамас. ПатӀиматицаги, Нафисатицаги, ШугӀайнатицаги нахъеги ахӀана. МоцӀрол канлъи чӀварал кьураби. Нахъасан мугӀрул. МугӀрузда накӀкӀилги, рицӀцӀилги, хъахӀалги чӀегӀералги гъутӀбузул гӀурччинлъи. ЧӀваралги чӀагоялги муридал. ЦӀа рекӀараб росо. Кинабго Дагъистан имамасда цадахъ кочӀохъе гӀенеккана. РакӀалде кколаан хваралги тӀаде рахъанин. Цойги ахирисеб нухалъ ахӀеян гьарана имамас. ПатӀиматицаги, Написатицаги, ШугӀайнатицаги лъабабилеб нухалъги ахӀана ракъварал кӀутӀбуз къваридав имамасе, росулъ юкъарай, гьесул мискинай магӀарулай эбелалъул кечӀ. ХъахӀлъи лъалеб букӀана. Байбихьана кьвагьи, ахирисеб кьал. КечӀ лъугӀана, рагъ лъугӀана, хвалчен, харил квацӀиялъ бацӀцӀун лъалиниб лъун, Шамил асирлъана. Гьесухъа ярагъги, чуги, Дагъистанги бахъана. Амма эбелалъ Дагъистаналъул хӀакъалъулъ ахӀараб кечӀ гьес цадахъ босана. Гьесие гьеб ахӀана ПатӀиматицаги, Нафисатицаги, ШугӀайнатицаги. КӀиего магӀарулай камурагун, рикӀкӀадаб, гӀарабиязул салул авлахъалда холев херлъарав гьесие гьеб ахӀана. Армениязул бегасул яс, магӀарул имамасул лъади, гьайбатай ШугӀайнатица. Дур гьитӀинаб зани, заназул рохьоб бихьула рикӀкӀада Мадинаялда. Зонада бикӀараб цӀар гьечӀониги, цӀалула СагӀудил ГӀарабалъ дица. Мун, дова йищ вугев, магӀарул имам, инсул тӀалъиялъул тӀабгӀалъул бутӀа? ТӀаде вахъун Шамил вачӀуна дихъе. Дун дова гьечӀилан, дун гьанив вугин. Дора ракьулъ ругин янгъизал рокьи, рокьи хӀасрат танин Дагъистаналда. Доба къеркьеялъул къанщана берал, къо гьалдолеб гъугъай Ичкерил рохьалъ. Доба би бетараб чалма хутӀанин, хвалчаца суссунин мугӀрул сухъмахъал. Доба салулъ къанин чияр варани, чодул пунхъи бугин салтӀабго хьаргаб. Доба холесул как, гьаниб кечӀгун цӀар, дир тӀерхьунареб цӀва АхӀулго хӀалда. Доба дир жаназа, амма жигар гуч генубги Гъунибгин, ГӀандигун Даргъоб. Доба мусруялъулъ Аллагьасул лагъ, гьаниб эркенлъиян гурарал гъуждул. Доба бецӀаб лахӀду, дир яхӀги рухӀги кинабго хутӀана хочал балада. Дун гӀарабалъ гьечӀо гьалдолеб къарну, мугӀрул къеркьеялъул къисабалъ буго къоно чӀвалареб ракӀ. ЧӀагояб бетӀер ункъо гъойсиялъул гъулдулъ хъудана, гъулдулъ хъудана.